depan menuju ke kebun kelapa. Ini sudah mau nyampe nih ke depan jalan kebun kelapa. Banyak airnya, banyak sampah-sampah yang terapung kayu abu ini morat marit. Kemudian karena adanya angin sehingga airnya keruh dan kotor. Itu terima kasih ya teman-teman, mudah-mudahan bisa bermanfaat. Saya doakan semoga bersahabat mempunyai Samuri official selalu sehat dan mendapatkan rezeki yang banyak halal dan barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih, bisa disambung lagi nanti.